Eğer abim bugün gelmezse dedem de babam da kıyamet koparır ya. O kadar haklılar ki Arzucuğum. Yani Gonca'nın peşinde koşturacağına biraz keşke işine ve ailesine zaman ayırsa. Evet. Biliyorum abini çok seviyorsun. Ama maalesef Toprak yanlış bir yoldan gidiyor. Ve o yoldan gitmeye devam ederse asla doğruya ulaşamayacak. Neyse. Ben de gideyim kuaföre bir saçıma başıma baktırayım. Sonuçta akşam şirketimizi en iyi şekilde temsil etmem lazım. Ya ben birazcık daha bakınacağım ya. Bu aldığımız bana çok abartılı geldi. Daha sade bir şeyler bakacağım. Tamam tatlım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Beslem Hanım. Bu ne tesadüf. Ne oldu? Neden öyle kötü bakıyorsunuz? Ya ben denk geldik diye belki bir kahve içeriz diye düşündüm. Siz o kahveyi Gonca Hanım'la için. Bu neydi şimdi? Ali yine her şeyi berbat ettin ya. Ama Çiçeğim ben nereden bilebilirdim senin rutubet alerjin olduğunu? Sen bile bilmiyormuşsun ki. Tabii Ali sen beni mağaralara götür. Orada ayımsın falan de sonra böyle kıvırmaya çalış. Bırak. Ya canım bir şey söylemem lazım sana. Bu mağara fikri Toprak'la benim fikrimdi. Yani Ali'ye kızma lütfen. Kızılacak biri varsa o da biziz. Yani Goncacığım ya siz nereden bilecektiniz ki? Çiçeğim biraz da bana naş göstersen ha? Ya bırak Ali ya yalancısın işte. Hani bütün konsept senin de. Konsept hırsızısın. Yok bence benim kesin Ali'ye alerjim var yani. Bakın yine bir fena oluyorum ben. Hayır yani işimi kurmuşum, tam evimi kurmak üzereyim. Şu başıma gelenlere bak ya. Ya kesin bende nazar var. Ben Fatma Ana'ya gitmek istiyorum. Fatma Ana'ya gidebilir miyiz ya? Olur. Eve gidip dinlensen. Lütfen. Ben götürürüm seni. Sen merak etme. Sağ ol. İstikamet o zaman Gülhane. Toprak müsait bir yerde Ali inecekmiş. Ama aşk Ali'cim bak eve git, üstünü değiştir. Bak zaten bütün hastane seni konuşuyor.